Hezamara Adibluko Kwlaijak Tisha Mung-krisen Poncheto Tongma Budre Chaudhuri Kami Kroksa Serai Asepurni Shimino Yakung Yakmanya Tei Yakmanya Mung-krisen Debbarma Tabu Bini Umur Bisi Jar Kaka Bupani Mung-Mangalcharan Debbarma Krisan Debbarma ni bagai habang ni haban Nago waire bai thang laisho Kwlaijak Yakung Yakmanya ni pata mana ni bagai nukuni bororo pia habang haban nok ni sheborok shawo bata sep samni bagai bini umur kaya khon hani bai bono tabu batari maya tabu hasne nungna shinai Lukurokni shumu angka Yakung Yakmanya ni tam umur nang khora komba eba kok khok maya rong ni bagai sep sap jesa umur pun mani mano Mangalcharan Debbarma ni sajala asepurni shimno Yakung Yakmanya ni bagai Sakhamyao rogo rang sebai sak chuktui nai rekha pia tabu phano sak duk hamri maya khon abune bagino tabu hasne Lukurokno kokthumni bisingtei kojakha sajala ni bagai rang je mansak chubana ni bagai tabu hasne Lukurok chubana musungkhe Nago thangi bo chubai mano ebakhe account number tei sak chuk sak rang rohri bo chubai mano account number angkha 3400 7572253 IFSC code SBIN 0016016 Borni nok Hezamara Adibluko Tisha Mung-krisen Poncheto Kwlaijak Budre Chaudhuri Kamiwo Nukhungo tabugo habangni bekhakti ration card zayakhon nukhune sajla Yakung Yakmanya Kwlaijak oboti jingjal simia nok khongsa tongsa mabo nokhase lokhong shatong wate manjage kisik misik Nago no khorok bomi ma tongla jawo sana nana bia lo bahike asuk gebang rang sebai sajlna sak nari manchinai hani bai sak chukti Sakhamyao thang laisho khlaimangno tabuklem project takuk Mangalcharan Debbarma habang tei hasne Lukurok chubakheba sajlano yathak bachai himanok sinai hayake thiyasangno thongra klai ma tongsinai Sangne kolom tei hawa khiklai ajubi nukhung pusinai Mangalcharan Debbarma ni goimung tei sanmung angkha hapone bekhakti nok khongsa se jana ungthun tei sajlane sak naimungo haste habang tei hasne Lukurok Chubachu ni yak kisak pholuge nane ungthun haini bagai hasne joto Lukurok thani koikha takuk Mangalcharan Debbarma Baro ni April maso asai pani gai tap agi serai pro asai pro no sorry kisa durbol problem to bini gai doctor ko saka suti kuspai thande nai kai rang paisa kurini bagoi sung sini sabanyo suti sani ma phaika gai tobo rang paisa tai sak misa khlaima ka hangai tai kisa misa doctor phuno bi hinsao gai kurisen gai abahai no bono jong ang dosongai thani Chubachu mangkha nai makha gai te sam bono nai manta gai Chubachu dosong Chubachu rikha gai ba dofa Chubachu rikhai te kisa bono phiro gai nai na khai nai mano ang saijong lai yak sukliya ang abagai dosong no sini dofani thani kisa Chubachu mangkha gai belai sajangmani ani sagoto tai phan kurikha ang iko abahai jenggai nok nukhung kijing bisi lama bo hamya hapung bo kusuma ang mobile dogan kisa khlai sau ba mobile dogan kurikhai ang masi asi thingna klai khamu bicharai chairman rok songtongo chesta khaya wi kebo chesta khlaine kuring tam khaina no ye boni bagai kun bata thataro de manbon maya kun khana maya kebo chesta khlai chumene kuri bini bagai ano kebo khlaine kuri nore office no ro boni bagai pataro ne bagai office ni bagai kol do saine khana thangka saka tam hunbra tam sasabai feferi rohu 10 bosor nango khai nango bin document nango geje sanmani rikha gapurke boys kubang nango ro nai ahne ferset mango yula khai angno rang puisa kuri tuti pusugo laisimana ba gangno thanglia ta yang sana to nangle sana se kabar khaimiya bin bagai laisonani yak sukli ang angno thanglia no ration card le tam ration card kuri kho ta office ko kai ông sẽ horo sala bo 10 bosor nango tau maya ko lo khai ni sau ta kai sang tam khai sang ngaji ko maya ko mai ko no ko mamang se ang ko pa ang kam khai mi ya bo pha sim se kam khai kisi sai ko ma jago
아부 누구로 마 사다 이거 그냥 पैसा로 소박해봐 좀 계산할만한 사람이로 아무거나 사고 아직 마야 이거 너가 하려 뽀뽀 마동자고 여자가 탕말이야 하왕 콜말이야 감 칼말이야 자는 망세 나이 마동자 시왕 그거는 감 칼말이야다 닌자는 뭉케 Krisan Debbarma 대빈 바보 jadi pasahabu hamia tai Nago kisi-misi wati mangsa kalai tumai ko Nago kisi mama satu musim si Nago itu no tanai saya masa Nago pada payu Nago bayi thamaya me tong kai ja kari ko adi kisi-misi ngai wati wa kalai tumai kata 게 아기 CPIM सरकार दं फुरबा नगर नगर गुम्बाखै ब्रक दं साथाखौ saya सरकारनि हाते कोनो सुजुग सुबिदा मानो maya kalau maya tai ko sing Nago ko adi no ta kisi-misi ya ko haino wati ko kalai tumai kata Serang satu oktober Vill-Budharai kami edisi belas Desa Mung-krisen Pontiot Agriculture.IFSC antara akan tong-tonggo mulai sini tahu kris ani usaha kan nukha ang Lukurokno abono musungha bini asai mani thike kera prothoma hai long ni nokha si nukung hai nogrobo sanan nani kuno lamani azi manjaya besa no naija to duri thak kai sei besa tini bai 8 bosor bini bisi 8 bosor soli tongo bini kuno thangani line kiri hai bo orok joto nubanya Lukurok himei bo maya basai meya sai bo maya buma tugyasa orono thuyano no ki nani thuyano no sutunyani belai jengjalo o besa tongo haji yang khapang ni Lukurok no koboknai kha belai mithika ani jeng jata parisak bini sanani nangani phono jeng Lukurok busuk o jengjal ni bono katiri mano bongni family no serai ni langmano phari sang subalainen bagi khoksa khongnoi khathari nei ro jeng bini bumani sawono phari sangrang dalayen hne ang Lukurok no kobogo tebo sinamo songkhai jeng serang satino ni kebel hai kabai tip nai bai dinang Lukurok no kobognai asuk no hambai tabuk agi tongmani molin Debbarma tabuk hangkai ang ani bumung no wan sugu ani mani kogbai pharka maipang tiprasa hanai ang kaisa social work khlai tongo je yama hai keno hambai